على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم وقال رضي الله عنه. وعن عبد الله بن عمر, lan saking Sayyidina Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, muga-muga paring ridha sapa Gusti Allah, anhuma, saking karone. Qala, dawuh sapa Sayyidina Abdullah bin Umar. Qala, dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. لا تجوز شهادة خائن ولا خائنة ولا ذي غمر على أخيه، ولا تجوز شهادة القانع لأهل البيت. رواه أحمد وأبو داود. لا تجوز, ora wenang, ta' ollè. Apa شهادة خائن, ollè nyaksènè wong lanang kang jidro, khain, khianat. ولا خائنة, lan ora wong wadon kang khianat, khain, jidro, khainah, orèng binè' sè khianat. ولا ذي غمر, lan ora sah ollè nyaksènè wong kang duwènè una'-una'. على أخيه, ing atase sadulure ذي غمر. Apa sè èkoca' ghamar nèka? Menurut pendapat Imam Abu Dawud, makna daripada ذي غمر èngghi panèka وهي الحقد, andi' onek-onek, والشحناء, atau permusuhan. Ha? Orèng sè andi' sèfat ذي غمر, غمر, orèng sè andi' حقد, nek-onek, والشحناء, bân permusuhan. Permusuhan di antara satarètanan. على أخيه, ngatasi dulure sè ذي غمر. Terus, ولا تجوز, lan ora wenang, yakni ora sah. Apa شهادة القانع, ollè naksènè wong kang ngladènè. القانع maksud èngghi panèka pelayan atau khadim, قانع au khadim لأهل البيت, maring ahli omah. لأهل البيت, maring ahli omah. رواه, nyritaaken ing hadits sapa Abu Dawud, sapa Ahmad lan Imam Abu Dawud. Hadits berikutnya sami nèka. Baca bhâi. وعن أبي هريرة, lan saking Sayyidina Abi Hurairah. رضي الله عنه وأرضاه، قال, dawuh sapa Sayyidina Abi Hurairah, سمعت, tao krungu sapa ingsun رسول الله صلى الله عليه وسلم. يقول, hale dawuh sapa Rasulullah, لا تجوز, ora wenang. Apa شهادة بدوي, syahadate nyaksine wong ahli pegunungan, Badui. Orèng sè jhâu dâri ulama, orèng sè jhâu dâri paramen, orèng ghunongan, orèng pedalaman. على صاحب قرية, ora sah nyaksènè ing atase wong kang duwènè kutha, qaryah, paramen. رواه, nyritaaken hadis sapa Abu Dawud, Imam Abu Dawud, وابن ماجه, lan Imam Ibn Majah. Nah, hadis nèka bâdâ duwâ', adapun maknana padâ. Maknana padâ, maksudnya murata sami. Padâ beberapa orang yang tidak diperbolehkan untuk diangkat menjadi saksi. Kalaupun diangkat, saksinya tak sah. Hah? Pertama, riwayat dari Sayyidina Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "لا تجوز شهادة خائن." Tidak sah hukumnya penyaksian orang yang khain, orang yang khianat. Khain. ولا خائنة. Dan tidak sah pula penyaksiannya perempuan yang khianat. Ta' sah hokomma. Khianat maksudda, ya khianat ka abâ' dhibi'. Ta' harus khianat dâ' orèng laèn. Ta' harus khianat dâ' ka amanat manossa. Walaupun sebagian ulama, Abu Ubaidah menerangkan, hadis nèka èkhususaghi orèng sè andi' amanat, amanat sè berkaitan kalabân manossa. Dhâddhi orèng nèka èpatoro'è apa bhârâng ta' toman abâli, mon aotang ta' pernah nyaor, mon ajhânjhi ta' pernah neppatè jhânjhi. Berarti khianat. Jhâ' angka' sebagai saksè. Bâdâ sè adhâbu khianat nèka ka'dinto adalah khianat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ana'na terlantar. Padahal anak adalah sebuah amanah. Keluarga termasuk amanah. "Ya ayyuhalladzina amanu la takhunullaha war rasul wa takhunu amanatikum." Maksudnya, "Faman dhayya'a syai'an mimma amarallahu bihi ta'ala aw ma naha anhu falaisa." Maksudnya orèng, falaisa maksudnya bânnè orèng sè jujur, orèng sè menyia-nyiakan amanat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa amanat dari Gusti Allah? Merupakan kewajiban-kewajiban sè èwajibaghi dening Gusti Allah. La takhunu, jhâ' sampè' khianat, ta' abhâjâng, masalan. Jhâ' angka' bi' saksè. Ta' apasa, karena khianat dâ' ka Gusti Allah. Karena apa sè èparènta dening Gusti Allah merupakan amanah. Bhâdhân nèka termasuk amanah. Abâ' nèka termasuk titipan amanah. Dhâddhi, mon bâdâ orèng ahli maksiat, terkenal orèng ghellâ' ta' adil, masalan. Terkenal orèng nèka menyia-nyiakan kewajiban sè aroba salat, pasa bulan Ramadan, Jumatan ta' pernah Jumatan, jhâ' ghâbây saksè, apa polè ghâbây pemimpin. Dhâddhi saksè pon ajhâ'. Apa polè èangka' dhâddhi pemimpin? Ta' salat kok. Ta' apasa dhâddhi pemimpin. Dhâddhi saksè ajhâ'. Mergâna neng dâlem pernikahan sebelum dilaksanakan akad nikah, anèka èbâdâ'aghi biyasana maca syahadat bân istighfar, atobhât. Astaghfirullahal'azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Orèng èajhâk istighfar kabbhi, orèng èajhâk atobhât dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna èkabâtèrraghi orèng sè nyaksè'è ghellâ' bâdâ sè munafik. Bâllina èajhâk istighfar, saksèna èajhâk istighfar. Nah, dhâddhi orèng sè menyia-nyiakan amanat dâri orèng, ya pon jelas nèka, èpatoro'è. Èpatoro'è pèssè, bâdâ pèssèna jhâ' kobâtèr. Catetna bâdâ, iyâ catetna tok. Mon catetna ta' lowang, bi' ghâl-tangghâl bâdâ. Nah, ta' amanah berarti. Ngoca' bâdâ tapè tadâ'. Mungkin èpatoro' neng alam laèn, sehingga ta' paddhâng pèssè ghellâ'. Jhâ' kobâtèr, engko' ta' nakal la. Mon karo pèssè sè bâri' pèssè apa kaangghuy engko'? Iyâ nyatana tadâ'. Nèka berarti orèng sè ta' amanah, berarti khianah. Khain. Kabhâligghâ napa? Kabhâligghâ orèng sè èkennèng parcajâ, amanah, amin. Orèng sè èkennèng parcajâ. Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anèka napa nyamana andi' julukan Al-Amin, sakalipun mosona Kanjeng Nabi, ta' iman ka Kanjeng Nabi, kèng mon ro'-matoro' ka Kanjeng Nabi. Anè. Ta' iman ka Kanjeng Nabi, ta' norot ka parèntana Kanjeng Nabi, kèng mon ro'-matoro' barang dâ' ka Kanjeng Nabi, karna onèng jhâ' Kanjeng Nabi nèka ta' pernah khianat. Lumrana orèng bâji' ya ta' kèra, ta' kèra èpatoro'è. Tapè karna walaupun bâji', ghi' manaru simpati, ghi' manaru napa rasa, bhender, Muhammad rè bhender aghâmana bân Nabi ongghu. Cuma karna pon la hidayah. Karena kebencian sehingga ta' maso' hidayah ghellâ' dâlem atèna. Ya, bayangaghi jhâ' ta' iman, moso kok èpatoro'è. Hah? Al-Amin, orèng sè kennèng parcajâ. Nah, kabhâligghâ, khain, orèng sè khianat. Dhâddhi, khianat nè bisa dhâddhi duwâ'. Bâdâ khianat dâ' abâ'na dhibi', otabâ khianat amanat dâ' ka manossa. Abâ' nèka amanat, keluarga nèka amanat, ana' binèna amanat. Ma' terkenal ta' ngarèken ka keluargana, ahli nèka, ahli nèka, wis, jhâ' dhâddhi saksè. La tajuzu. Baik orèng lakè' otabâ orèng binè', khainin wala khainatin. Baik sè èangka' dhâddhi saksè ghellâ' orèng lakè' sè khianat otabâ orèng binè' sè khianat. Berarti kabhâligghâ nèka saratta ngangka' saksè, mengangkat seorang saksi harus andi' sifat adalah, adil. Kodhu andi' sifat adil, harus nèka. Mon ta' andi' sifat adil, Ustaz, ta' kennèng èangka' dhâddhi saksè. Dhâddhi orèng sè betul-betul sè èangka'a saksè bi' sampèyan sè bhâdhi tèyang saksè ghellâ', orèng-orèng sè aman daripada perbuatan fasik, perbuatan maksiat, perbuatan mungkarat. Betul-betul kennèng parcajâ. Berarti orèng ghellâ' orèng sè adil. Ya. Maka ayyakuna adlan, harus adil nèka orèng sè èangka' saksè nèka. Kennèng bân-soroban. Anapa orèng khianat ma' ta' èkennèng èbhâdhâddhi saksè? Karena orèng khianat ta' bhâkal tako' ka Ghustè Allah. Ha, ta' bhâkal tako' ka Ghustè Allah. Mon orèng khianat nèka termasuk kadzib. Buah daripada pengkhianatan nèka pastè carpak. Sehingga orèng mola carpak ghellâ', orèng mola ghuru, maka maslub al-ahliyah, maka rosak ponan ahli, walaupun omorra towa, tokoh masyarakat, orèng terpandang, coma ta' adil, andi' sifat khianat. Jhâ' bhâdhâddhi. Naam. Kedua, orèng sè ta' èbâghi èangka' dhâddhi napa? Saksè. Wala dzi ghamar. Ta' sah hokomma orèng dhâddhi saksè, sedangkan orèng ghellâ' andi' sifat ghamar. Apa ghamar nèka? Al-hikid. Al-ghamar fal muradu bihi ma dzakarna. Sè èkamaksud kalabân dzu ghamar ghi panèka sebagaimana yang telah kita jelaskan, ma dzakarnahu minal hikid wasyahna. Nèk-onèk. Andi' sifat syahna. Syahna nèka permusuhan. Sadhâjâ dhusa ghâmpang èsapora. Kecuali beberapa orèng. Sèrè ta' èsapora, mudamminul khamr. Orèng sè terus-menerus dalam kabâdâ'ân ngènom khamr. Ta' lem ambu dâri mabuk. Wa aqqun liwalidayh, orèng sè bângal ka rèng towana. Ta' bhâkal èsapora. Kecuali atobhât. Sè nomer tello', wasyahna. Orèng sè andi' permusuhan. Ta' bhâkal èsapora. Sampè' bilâ? Sampè' rukun. Baru mon la rukun, èlang sifat permusuhan, kennèng èangka' dhâddhi saksè, bân dhusana ghâmpang èsapora, sokor ta' andi' sifat permusuhan, syahna. Nah, nèka sifat syahna. Apakah sifat syahna nèka maso' dâ' orèng kafir? Maso'. Wal kafir mitsluhu. Karena orèng kafir nèka bâji' dâ' orèng Islam. Wal kafir mitsluhu. Orèng kafir pun ta' kennèng èangka' dhâddhi napa? Saksè. Karena orèng kafir nèka andi' nèk-onèk dâ' orèng Islam. Ta' mungkin senneng dâ' orèng Islam. "Walan tardha 'ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Orèng Yahud, orèng Nasara, ta' bhâkal rela, ta' bhâkal ridho, ta' bhâkal neng-enneng attas bâdâna Islam. Sampè' bilâ? Sampè' noro' dâ' ka aghâmana. Berarti orèng kafir ta' kennèng èangka' aghâbây saksè. Karena dâlem atèna orèng kafir ghellâ' bâdâ kedengkian, bâdâ hikid, bâdâ nèk-onèk, sehingga nèka sè jauh daripada madhannatil khair, ta' bisa nyangka bhâghus nèka ta' mungkin. Èsangka bhâghus dâ' remma jhâ' rèng pajhât la ta' endâ' dâ' orèng Islam kok, mè' ghi' dhâddhi parcajâ. Parkara tatangghâ silahkan, bisnis kerja sama bagus, coma jhâ' sampè' andi' panyangka jhubâ' dâ' kaum muslimin, tapè panyangka jhubâ' dâ' ka umat Islam, tapè panyangka bhâghus dâ' orèng kafir, manè. Dâ' orèng Islam curiga, ajhângguwân sakonè' teroris jâ. Radikal, kerras jâ. Tapè dâ' orèng kafir husnudzon. Dâ' orèng Islam suudzon. Anapa? Karena dâlem atèna pon bâdâ panyakèt hikid. Hah? Panyakèt nèk-onèk. Dâ' nèk-onèk dâ' orèng Islam. Mon dâ' orèng kafir, mesra. Tapè dâ' orèng Islam dhibi', wah, sadis, merengut terros mowana. Jhâ' adâ' bhâghus orèng Islam nèka, selalu ècap orèng-orèng sè, napa, membuat keonaran, padahal enten. Lah, nèka, hikid nèka termasuk penyakit sè menghalang-halangi keabsahan daripada syahadah, dhâddhi saksè. Termasuk adawah, padâ bhâi. Hikid, syahna, atau adawah. Arè ta' akor bi' tarètanna. Wis, cangka' dhâddhi saksè. Arè ta' sarmo rèya bi' tarètan. Arè tongghâl bapa', tongghâl embu', tapè abit ta' nyapa la. Wis, cangka'. Cangka' dhâddhi napa? Saksè. Kodhu adil. Mon orèng kafir ngangka' orèng Islam ghâbây saksè, kennèng. Itu pun mon pajhât orèng Islam ta' andi' hikid. Wa ammal muslim idza lam yakun dza hikid. Adapun orang Islam yang tidak mempunyai sifat hikid alal kafir menjadi saksi, napa adapun umat Islam sè lam yakun dza hikid alal kafir, Adapun orèng Islam sè ta' andi' hikid dâ' orèng-orèng kafir, bisababi ghairiddin, fa innaha tuqbalu syahadatuhu alaih. Tetep ètarèma syahadatta. Dhâddhi, mesthèna orèng nèka nek-onek dâ' orèng kafir, mesthèna, mesthèna. Artèna nek-onek. Coba panyangka, jhânjhâ arèya dhâggi' orèng Islam èajhâk mortad kabbhi rèya. Dhâggi' bit-abit orèng Islam rèpot-parèpot rèya, ibadana dhâggi' èpaparèpot. Suudzon tapè dalam rangka untuk nyalamettaghi aghâma, Pak. Laèn bi' orèng suudzon untuk pribadi. Sampèyan andi' ana', "Cong, jhâ' ma'-sama' Fulan bin Fulan, si A, ta' abhâjâng, Na'. Sufero ta' apasa, tè-atè, jhâ' ma'-sama'." Apa suudzon? Bânnè nèka, dalam rangka nyalamettaghi ana' sopajâ ana' nèka ta' bergabung bi' orèng-orèng fasik. Ta' masalah. Inna ba'dadh-dhanni itsmun. Sebagian daripada dzon, penyangkaan nèka dhusa. Berarti sebagian lain diperbolehkan bukan untuk menvonis orèng rèya calaka. Arowa naraka, enten. Sènga' jhâ' ma'-sama'. Arowa pacandu narkoba, arowa pacandu ganja, arowa penzina. Engko' ngatela' dhibi', sènga', Cong. Nah, bânnè suudzon nèka. Sapanèka jhughân ajâgâ iman, ajâgâ akidah dâ' orèng-orèng sè marosak aghâma. Jhâ' mesra, Pak. Mesthèna orèng rèya harus bâdâ hikid, bâdâ nek-onek, bâdâ curiga dâ' orèng kafir, bâdâ orèng Islam ta' andi' nek-onek, bâdâ orèng Islam ta' andi' kacurigaan dâ' orèng kafir. Tuqbalu syahadatuhu, tettep ètarèma panyaksèna. Kèng mon nek-onek padâ Islam, mon nek-onek dâ' tarètanna, la tuqbalu syahadatuhu, ta' ètarèma syahadatta, ta' ètarèma napa? Panyaksèna. Nah, Wa in kana bainahuma adawatan fid din, sekalipun secara agama moso. Lah, kira-kira sampèyan dâ' moso ta' nek-onek, ta? Hah? Cara akal, sampèyan andi' moso. Apa sampèyan manaru, "Oh, enjâ', ta' apa-apa." Padahal tao jhâ' mosona. Aman, engko' ta' kèra nyèmpè. Ta' maso' akal, mosona, tapè ta' manaru curiga. Mesthèna orèng kafir nèka adalah mosona orèng Islam. Anapa polana? Sabâb ngrosak aghâma. Bânnè berarti kaulâ soro amosowan pas aperrang, enten. Polana mangkèn nèka Islam nèka èangghep moso, orèng kafir èangghep kanca, tabhâlik pona. Saompama bâdâ orèng Islam, ta' andi' nek-onek dâ' orèng kafir, bahkan secara agama, adawah, mesthèna orèng rè andi' permusuhan secara agama. Tuqbalu syahadah, tettep ètarèma syahadatta. Kèng mola nek-onek jhubâ' ka orèng Islam, amoso bi' orèng Islam, la tuqbalu syahadatuhu. Paham koca'an kaulâ, ngghi? Dhâddhi, mon bâdâ orèng Islam andi' nek-onek padâ Islamma, amosowan bân tarètanna, la tuqbalu syahadatuh, ta' ètarèma syahadatta. Mon bâdâ orèng Islam ta' andi' nek-onek dâ' orèng kafir, cenderung mesra bi' orèng kafir, ta' andi' napa nyamana secara permusuhan, ta' andi' kewaspadaan, ta' andi' kangèstètèyan è dâlem aghâmana, tettep ètarèma. Ta' harus hikid dâ' orèng kafir. Ta' harus bâji' dâ' orèng kafir. Tettep ètarèma syahadatta, kèng mon la bâji' padâ Islamma, ta' ètarèma syahadatta. Nèka perbedaan antarana hèkèdda orèng Islam bân hèkèdda orèng kafir. Naam. Dzi Ghamar, orèng sè amoso, ta' kennèng. Sè nomer sanapa? Empa'. "Wala tajuzu syahadatul ghani' li ahlil bait." Sè nomer empa', ta' ètarèma panyaksèna orèng sè ngaladhinè dâ' ka kaluwargana, khaddamah. Iyâ mestè adhukung sampèyan. Dâ' remma jhâ' pajhât la kancana, khaddam. Ngangka' orèng sè èro-soro sampèyan, sè alako ka sampèyan. Sampèyan jhurâghâna, kolina bâdâ dhâddhi saksè, ta' sah. Ta' mungkin adil, yâ. Bâ, èpeccat engko' mon ngabâlâ sè saongghuna. Ah, marghâna kodhu sakèra'an netral, si syahid ghellâ', si orèng sè èangka' dhâddhi syahadah, nah, èangka' dhâddhi saksè harus betul-betul netral, ta' kanan, ta' ngèri, betul-betul netral, bâdâ è tengnga, sehingga panyaksèna ghellâ' bisa dipertanggungan jawab. Nah, dhâddhi ta' bisa ngangka' sèra khaddam, ghani' li ahli baitihi. Ta' mungkin èhindar, ponan. Madhannatu tuhmah. Ngangka' pelayan ghâbây saksè nèka madhannatu tuhmatin. Tempat prasangka sè jhubâ', tuhmah. Tuhmah nèka nyangka jhubâ' ka orèng. Yâ, sangka bhâghus dâ' remma jhâ' rèng pajhât la ana' buwâna sè èangka' dhâddhi saksè. Bâ'na dâjâ dhâggi' jâwâbna dâjâ, yâ. Arèya dâjâ, arèya anona, arèya buktèna, arèya bân ngoca'. Pokok jhâ' korangèn, jhâ' lebbiyèn. Yâ, Lir, papersis la dâri engko' rè la. Saksè dhâggi' dâjâ. Settingan. Èsetting, saksèna èsetting. Ta' ètarèma. Walaupun jujur, sekalipun jujur, sebagaimana pengajian sebelumnya, anak termasuk keluarga, ta' kènè' ghâbây saksè. È dâlem masalah persengketaan, sè è dâlem perebutan bhârâng, maka ta' ètarèma saksèna ana', ta' ètarèma saksèna manto, kompoy, bahkan pelayan pun, al-ghani li ahlil bait, pelayan pun ta' kennèng, ta' ètarèma panyaksèna. La tajuzu syahadatul ghani li ahlil bait. Ta' kennèng. Nah, hadis nèka nuduwaghi dalil bahwa wajib hokomma nyarè saksè sè andi' sifat adil. "Wasyhadu dzawa adlin minkum." Nyarè saksè. "Wasyhidu dzawa adlin minkum." Nyarè orèng, nyarè saksè sè andi' sifat adil daripada golongan kaulâ panjhennengngan. Dhâddhi sifat adalah. Bi annaha muhafadhatun diniyatun, cara aghâmana ajâgâ, solat lèma bâktona berjamaah, apasa Sennèn Kemmès, apa polè bulân Ramadan, khair dâ' orèng, bhâghus dâ' orèng, mulazamatut taqwa, selalu tako' dâ' ka Ghustè Allah, muru'ah, orèng wibawa, laisa ma'aha bid'ah, orèng ghellâ' ta' ngalakonè parkara sè bid'ah. Nah, mola bângal ka rèng towana, terkenal ponan bângal ka rèng towa, amoso bi' rèng towana, empon jhâ' engka' dhâddhi saksè. Berarti orèng nèka pon ta' bisa muhafadhah diniyah, bânnè mulazamatut taqwa, berarti orèng nèka pon ta' andi' sifat tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi betul-betul nyarè sè adil. Ha, nyarè sè adil ongghu è dâlem ngangka' saksè ghellâ'. Malè ta' kasta budi maksudda. Nah, hadis kedua, sami. "La tajuzu syahadatu badawiyyin ala sahibi qaryatin." Ta' sah hokomma ngangka' saksè Badui, orèng alasan, orèng ghunong. Alasna, karna orèng Badui nèka ta' andi' pengetahuan cokop. Ta' andi' pengetahuan secara pastè. Terlalu jauh jara'an antarana ghunongan bi' orèng kota. Maka panyaksèna orèng Badui nyaksè'è dâ' orèng kota, dâ' orèng sè è bâbâ parammèn nèka, ta' sah hokomma. Sèttong, orèng Badui rata-rata jafa aniddin, jauh dari agama. Ba'id minal ulama, jauh dari ulama, pengajian jarang. Orèng Badui nèka jhârâng. Sehingga orèng Badui nèka aghâbây napa? Èmaklumaghi. Badui nèka akhlakka ta' patè bhâghus, cenderung sakarepan akhlak orèng Badui nèka. Karena jauh dari pendidikan. Jafa anid din, jauh daripada agama, jauh daripada pendidikan. Sehingga orèng sè ngangka' Badui ghellâ' ghâbây saksè, ta' sah hokomma. Ya. Jafa anid din. Nomer dua, alasan ta' ètarèma panyaksèna orèng Badui nèka, sè nomer dua, wal jahalah bi ahkami syara'i'. Rata-rata orèng Badui nèka ta' ngartè dâ' ka hokom syariat. Ta' ngartè dâ' ka hokom aghâma. Rata-rata, kebanyakan dari mereka ta' ngartè è dâlem urusan apa? Aghâma. Sehingga ta' ètarèma panyaksèna. Karena jauh dari agama, jafa minad din, jahala bi ahkami syara'i. Sè ketiga, alasanna, fil ghalib, secara napa nyamana, secara kaprana, orèng-orèng Badui nèka cenderung ta' sekken, ghâmpang terpengaruh. Èmèng-èmèng pèssè, bân jhâ' nyaksè'è dhisa. Ngala' soro'. La rang-rang neggu' pèssè. Noro' engko' bhâi bân la. Èberri' bârâmpa bân? Èberri' 100.000 masalan. Dâri engko' 1 juta. Sapa sè ta' ghellem? Nah, nèka alasan daripada ulama sehingga napa? Para ulama, sebagian besar para ulama anèka ta' narèma dâ' ka syahadatta Badui. Bâdâ sebagian, napa nyamana, sebagian ulama masih mentakwil hadis nèka. Masih mungkin ghi' berkemungkinan sè laèn. Oh, hadis rèya maksudda orèng Badui karena ta' èkataowèn sèfat adil. La tu'rafu adalatuhu min ahlil badiyah. Orèng-orèng Badui nèka, orèng-orèng alasan nèka è dâlem sè jauh daripada paramen dâri ulama nèka ta' èkataowèn sèfat adil. Idzil aghlab anna adalahum ghairu ma'rufah. Karena kebiasaanna, biyasana sèfat adil orèng Badui rè ta' èkataowè pajhât. Sehingga sebagian ulama, karena rèya ta' èbâghi dhâddhi saksè, karena sèfat adil ta' ètemmo. Kebanyakan sèfat adil ghairu ma'rufah, taowa dâri dimma jhâ' rèng pajhât jhâu. Orèng sè ngangka' ghellâ' ta' onèng dâ' ka, napa nyamana, dâ' ka panyaksèna, dâ' sèfat-sèfat adil. Apa sakabbhina orèng Badui ta' èkennèng? Bâdâ sè èkennèng ètarèma, dengan catatan betul-betul dâri mowana, dâri wajâna katèla orèng rajâ adil. Kedua, orèng Badui nèka ma'ruf, terkenal bi'adalatihi kalabân sèfat adil. Artèna betul-betul orèng rè adil dâri Badui nèka. Karena è zamanna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jhughân pernah narèma saksèna orèng A'rabi, orèng Badui è dâlem menentukan 1 Syawal, bulan Syawal, tellasan. Salaènna nèka tadâ' sè nyaksè'è dâ' ka hilal, dâ' ka tangghâl 1 bulân Syawal, ternyata bâdâ orèng Badui. A'rabi, orèng Badui, nyaksè'è ka Kanjeng Nabi, "Kaulâ ngatèla', ya Rasulullah." Kanjeng Nabi narèma. Kanjeng Nabi nèka narèma dâ' panyaksèna orèng Badui nèka. Padahal orèng Badui. Coma Kanjeng Nabi onèng, orèng nèka cè' adil, orèng nèka ta' pernah ghuru, orèng nèka ta' khianat, orèng nèka pon terkenal katèla' sèfat adil. Kanjeng Nabi pon narèma dâ' panyaksèna orèng Badui. Coma al-aghlab, kebanyakan orèng Badui jafa anid din, jahala anis syara'i. Napa, jahala anil ahkami syara'i. Rata-rata orèng Badui nèka jhâu daripada pelajaran agama, bân jhughân ta' ngaonèngè tentang èlmo agama. Al-aghlab, ta' sakabbhina. Rata-rata, kebanyakan. Coma bâdâ sè ètarèma. Buktèna, Kanjeng Nabi pernah narèma panyaksèyan orèng Badui è dâlem menentukan 1 Syawal, è dâlem nantowaghi bulan Ramadan, hilal. Paham, ya? Dhâddhi, masih Islam mon ta' kennèng tegghu' colon, lawèlo, cela-mencele, jhâ' padâddhi saksè. Nyarè Badui bhâi sè pentèng kennèng Kennèng tegghu' colo'na. Ghi mon tèngkana colo' ta' kennèng tegghu', tegghu' dâ' remma. Maksodda oca'na jiyâ la, Pak. Ghi mon colo' tegghu' dâ' remma. La colo'na sampèyan jhâjhâl ngè tegghu' kennèng. Oh, ta' kennèng tegghu' colo'na, yâ maksodda ta' kennèng tegghu' oca'an. Yâ mon colo' ta' kennèng tegghu'. Ala kulli hal, Badui nèka akhlakka ta' patè mapan. È zamanna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rata-rata rèng Badui nèka sakarepan. Kanjeng Nabi apolong bi' para sahabat nerrangngaghi tentang èlmo è dâlem masjid, Badui nèka dâteng akemmè è adâ'na Kanjeng Nabi. Sè dhu-budhuna orèng tao, kecuali rèng Badui nèka. Sayyidina Umar langsung ngala' peddhâng, Pak. "Khalluhu, khalluhu, khalluhu ya Umar." "Dina, dina Umar, dina Umar, dina. Lantor, lantor." Sabâb mon èlang-lang buru dhâggi' najis kabbhi. Dina malè patotok. Marè akemmè èsoccè'è bi' Kanjeng Nabi karna zaman ka'issa' bânnè tehel. Èbuwâng najissa, èsoccè'è bi' tanang soccèna Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Marè. "Ya akhi, he, tang tarètan. Jhâ' akemmè dâlem masjid. Masjid kennengnga ibadah, haram akemmè dâlem masjid, ta' ollè." Maka can si Badui, "Allahummaghfir li Muhammad la li ashabi." Ya Allah, sapora'aghi dusana Kanjeng Nabi, sahabat jhâ' sapora, Ghustè reng-kerreng polè. Rata-rata Badui nga' nèka. Nah, dhâddhi ngangka' Badui ta' bisa, ta' sah hokomma. Ghi, walaupun sebagian ulama, nah, nèka pendapatta, "Dhahaba ila hadza Ahmad ibn Hanbal wa jama'atun min ashabi, wa dhahabal aktsar ila qabu." Bâdâ sebagian sè narèma jhughân. Karena mon pajhât si Badui ghellâ' èkaonèngè kaadilna, maka ètarèma. Karena Kanjeng Nabi jhughân pernah narèma dâ' ka syahadatta si Badui ghellâ' ala hilal Ramadan, ketika menentukan hilal Ramadan, menentukan 1 Ramadan. Ètarèma syahadatta, ètarèma panyaksèna dhinèng Ghustè Kanjeng Nabi. Ala kulli hal, nèka tentang ngangka' cara untuk ngangka' saksè. Cara ngangkat saksè. Èator kabbhi bi' aghâma, Pak. Subhanallah. Dhâddhi, ta' sakarepan orèng dhâddhi saksè. Neng pengadilan atau neng ka'emma bhâi. Mon sampèyan ngangka' dhâddhi saksè, nyarè orèng-orèng sè andi' sifat adil. È dâlem masalah otang piotang, è dâlem masalah napa jual beli, mon jual beli ghellâ' reghâna ratusan juta, bahkan miliaran, nyarè saksè. Saksè sè bisa dipertanggungan jawab. Nah, dhâddhi malè sobung syahna, malè tadâ' permusuhan di antara satarètanan, dhâddhi èberri' saksè. Nah, saksè nèka penting, saksèyaghi. Nah, dhâddhi molaè saksè'èn bi' orèng sè adil, maka ghellâ' ketika adâ' pengadilan, karena sè nyaksè'èn nèka orèng-orèng sè betul adil, maka sobung permusuhan akhèra, ya. Paham ènggi? Nah, nèka golongan orèng-orèng sè ta' bisa èangka' sebagai saksè. Pertama ènggi panèka khain, orèng sè ahli khianat. Baik khianat dâ' orèng laèn otabâ khianat dâ' ka Ghustè Allah. Terkenal orèng rèya pemabuk, penjudi, penzina, khianat dâ' ka Ghustè Allah. Èangka' dhâddhi saksè. Wala khainatin, orèng binè' sè khianat jhughân ta' sah èangka' sebagai saksè. Wala dzi ghamarin, orèng sè andi' penyakit ghamar. Apa ghamar? Hikit. Nek-onek dâ' orèng laèn, dâ' orèng Islam, jhughân syahna, permusuhan bân satarètanan. Wala tajuzu syahadatul ghani'. Sè nomer tello', ta' ètarèma saksèna pembantu. Orèng sè ngaladhinè dâ' ka kaluwargana, al-ghani' li ahlil bait. Jhughân hadis berikutnya nerrangaghi Badui, orèng alasan, ta' ètarèma panyaksèna mon nyaksè'èn orèng kottha. Anapa? Karena bânnya' alasan di antarana orèng Badui nèka jahalah an ahkami syara'i, jafa anid din, jafa minad din, nah, jauh daripada agama, terus ta' ngartè dalam urusan èlmo bân hukum agama. Nah, rata-rata orèng Badui nèka ghellemman. Bâdâ èrayu dhi' ghellem ngono. Dhâddhi ta' katela' sifat adil, sehingga walaupun sebagian ulama ngennengngaghi khusus Badui. Bâdâ sè ngennengngaghi karena Kanjeng Nabi jhughân pernah narèma. Nah, cuma dengan persyaratan sè cukup ketat, sè betul-betul èkatella' salehna, èkatella' adila, bân ma'ruf, ampon èkennal orèng-orèng saè, baru walaupun la tadâ' polè sè èghâbây saksè, kecuali orèng Badui. Nah, kennèng. Berarti noro' pendapat sè ngennèngngaghi. Paham, ya? Nah, ter moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Nèka walaupun jhâ' ta' penting. Karena saongghuna nèka èlmona pengadilan. Tapi minimal adâ' mowangnga èlmo. Adâ' mowangnga èlmo, berarti ngangka' sarat dhâddhi saksè jâ berarti kadhâ' jârèya. Sekalipun nyaksè'è è dâlem pernikahan. Èngghi mon wali èangka' neng walimah, mon èakad di luar walimah. Nèka parlo nyarè saksè sè betul-betul adil. Jhâ' orèng bân-sarobân. Orèng amoso bi' tarètan èangka' dhâddhi saksè. Orèng la rèng towana ta' nyapa èangka' dhâddhi saksè, tè-atè. Nyarè orèng sè ulama, orèng sè saleh, ustad, kiai, orèng sè terpandang, sè bisa èghâbây saksè, èghâbây saksè. Nemmo pèngghir embong ghâbây saksè, "Ao' ko' abinè, saksèyaghi." Oh, la ta' bhender. Sè abinè ta' bhender ghi, saksè ta' ngepas wis. Ya, tombuna mototop. Dâmma uwè la neng-enneng la. Bâdâ dâggi' salamet. Anu apa? Wis engko' abinè bâ'na dhâddhi saksè dâggi', can. Bâ, nemmo pèngghir embong saksèna. Nah, wallahu a'lam bissawab. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب وفقنا ووفقهم لما نحظى بالخير. وأصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا. واغفر واستر وأنت أكرم من ستر، وصلاة الله تغشى اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا